الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم القيامة. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So ita terus tanu nagi mo to ditanu di kapambusia sang kutwa tauhid askanya suka paisi sa tanu ko Allah Subhanahu wa ta'ala sa iko ditanurun di ikapanunu atana. Saya tanu man to matataman sa giyang kay ikatlo kapamintuan atigan manuto babu man haqqaqa at-tauhid دخل الجنة بغير حساب. وقول الله تعالى إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. وقال والذين هم بربهم لا يشركون. أن حسين بن عبد الرحمن قال كنت عند سعيد بن جبير فقال أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ فقلت أنا، ثم قلت أما إني لم أكن في صلاة ولكني لدغت. قال فما صنعت؟ قلت ارتقيت. قال فما حملك على ذلك؟ قلت حديث حدثناه الشعبي. قال وما حدثكم؟ قلت حدثنا عن بريدة بن الحصيب أنه قال لا رقية إلا من عين أو حمة. قال قد أحسن من انتهى إلى ما سمع، ولكن حدثنا ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال عرضت علي الأمم فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم ومعه الرهط، فرأيت النبي ومعه الرهط والنبي ومعه الرجل والرجلان والنبي وليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي هذا موسى وقومه، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله فخاض الناس في أولئك، فقال بعضهم فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا، وذكروا أشياء، فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه فقال هم الذين لا يسترقون ولا يقتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال ادعوا الله أن يجعلني منهم، فقال أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال ادعوا الله أن يجعلني منهم، فقال سبقك بها عكاشة. أخرجه البخاري ومسلم. سبحان الله. Sagyang kaiya bandingan tanunan na pamintuan ay asa din sa mapaka muayan yan, mapaka tanto niyan suka pa kay sa ako Allah Subhanahu wa ta'ala na pakasulod no Allah Subhanahu wa ta'ala sang kutwa surga yan sa dad na kapamagitong sa galabak na gudad na siksa. Subhanallah, titun ko miya kalalay balas. Okay, aya pagmin sa giyang kay asan sa mapakatanto niya na giyang kay tauhid na upamana sa din sa mbaloy suti ang kutwa din yan ikapanuno atanak ko Allah Subhanahu wa ta'ala. Mbaloy salin-saling yan, miya kalingalingaw ang kutwa para tiyan niya sa ikwallah giyang kutwa dinin ikasuasu atakwallah amawatan sang kutwa kapanakuto mawatan sang kutwa mga bid'a mawatan sang kutwa pumakabinason nagyuti buntal ang kuto kapakamu ayan na tanong sangkai at tauhid uli nakatanto at tanong sangkai at tauhid abadi so tauhid nas kanyan din so syahadatain أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أهل العلم يقررون أن تحقيق الشهادتين يكون بأمور ثلاثة. نمت أنا سمعنا punay sa ilmo na tiyang kadirana so katanto ako shahadatain na ngulalan sang kai atalo upama na aya kagadantuan ko sa giyong kuto shahada api saksian kada titu atuhan absuat na rumar ko Allah na mata na Rasulullah na suguyan na ngulalan sang kai atalo na mapakatanto ngon to paganay ron na tarku shirk saghiruhu wa kabiruhu so kibagakan ko kapan ako to malagid sumala antaw akamay to akapan ako to insyaallah napakaw matanubusagyan ka iya mga buntal asyirk amya kadakdak liman to ataman liman to sama sa tanong man to na adnap kilay tanong kapan ako to adnap kilay tanong mga syirk na miya kadili-dili kaduya kadustaan o badi imang galbak o manusia
Ikadua na ijtinabul bid'ah kullaha. Ijtinabul bid'ah kulliha. So kapananggilai ko bid'ah. So kapananggilai ko bid'ah sa kalangulangan yan. Okay. Lango na bid'ah na pananggilaan. Gito ikapagatan to ang kaya tauhid. Ikatalo na gyung utatar ko dhunubi wal ma'asi. Gyung ko to kibagakan ko mga kadustaan, mga kadarwakaan. Okay. Ino to nakagisuka kang galabak sa kadustaan, kandarwaka na upamana kasabapan to sa di sakit o puso, di sakit sa puso, subhanallah. Na igira misakit sa puso na miyakawatan na giyong kutwa, miyakalubay mambu ang kutwa para tiyan yan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Walidha, fabiqadri ta'zimi al-abdi li rabbihi takunu ta'atuhu lahu. Upamana sadin ka di ikaslasla ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sadin sakip ka mamalaan ka ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sadin ka di ka panunuatan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Takunu ta'atuhu lahu. Nagyuto naman bu'i kala din ka hindi ka pangunutan eh. Okay. Sabab sang kutwa ayamanan yan na din ka hindi ka sila nagyuto ni din ka hindi ka pangunutan eh. O pamanay kamamalakas Allah subhanahu wa ta'ala. San sakal asim ba nga ku Allah subhanahu wa ta'ala nakala asanggilang ka sang kutwa kadustaan. Gitu pakaantapan bro. Nah, ini dalil saya agyang kaya sumirat sang kaya tauhid si Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Na paganayro nagyang kaya kataro Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal musyrikin. Mata na su Ibrahim na ayab tadiya na ummah. Qanit si Allah hanifa wa lam yakun minal musyrikin. Ayama nagyang kutwa ummah na mata natigin na su Ibrahim na annahu kana qudwatan wa imaman mualliman lil khair. Sa kanyan na iringan sunggiringan, ladiwan sa kanyan, wa imaman, nagu-imam sa kanyan, papagunutan, mualliman lil khair, nagu-ipapangdoon yan kung mga tao ang kuto amapya. Yuto'y maana ummah. Fahuwa imamum matbu' wa huwa ummatun fi rajulin liannahu haqqaqa at-tauhid. Okay. Ino tumiyabaloy sa kanyan na upaman na iringan sunggiringan tano, mudil tano, abyan tugu Allah subhanahu wa ta'ala, sang kanan na Quran yan, misabab sang kutwa, kaya pananggiliin niyang kukapan ako to, misabab sang kutwa, kinipanampay niyang kukapakaisi sa ako Allah subhanahu wa ta'ala, kaya suasuatan niyang ko Allah subhanahu wa ta'ala, inipanampay niyang kupagtaw niyan, na miya pakatanto niyan agyong kutwa, tauhid. Okay. Na so, tao amya katap, miya pakatanto niyan, so tauhid na diimbaloy amudil, diimbaloy aladiwan, na kailangan ambalos kanyan aladiwan tano. Inshallah na tutulan na mabubami. Wa amma kaunuhu qanitan, so masuk kababaloy niya na qanit, na aya maana yung kuto qanit na huwa al-khashi' al-muti' al-mudawim ala at-ta'ati la yafturu anha. Sa kanya natigin sumaalakan papasyonot al-mudawim ala at-ta'ah. Matatatap malalayon sa kanya sang kutwa simbag yung kutwa kapangunutan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. So masuk kababaloy niya na hanifa, na fal hanifu qila huwa al-ma'ilu ani shirk. Nagyuto so kapanananggil niya sang kutwa kapanakoto. So Ibrahim na ayam niya kalala inibantu buno Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa kaya giraw niya walam ako minal musyrikin, walam yakum minal musyrikin. So Ibrahim na damabalos kanyan apad ko papanako to. Sagyang ko to amasa, kinipakawit nun wa Ibrahim, kinipakawit nun Allah subhanahu wa ta'ala ko pagtaw niyan. Wa Ibrahim alayhi salam hina ba'athahu Allah kana an-nasu ala ash-shirki wal wathaniyati ba'idina an ibadati Allah wa ifradihi bil ibadah. Sang ko to amasa na ayabtad mga tao na sang ko to kapanako to, ipapanako to iran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pimbarang din na mga barahala, pimbarang din mga pangintuhanan, apsimbaan o mga tao, ba'idina an ibadatillah, miya watawatan siran sang kuta, kapsimba iran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Fajtahada fi da'watihim bi kulli alwasail, namiya naman namarmiya naguntaman sa ikulang mapagukitan yan sa asarbu mapukas mada ang kuta mga tao sang kuta kipapanako to nirang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na wa ma'a dhalika ijtama'u ala harbihi wa adhiyatihi. Okay, na saging untama sa natatapanganon ng Allah subhanahu wa ta'ala, tipanganon ng Allah subhanahu wa ta'ala, tama sa skanian na tiyotungo pagtaw niyan, tama sa skanian na piyakaawa ko ingadian, langon na inikidion ng mga pagtaw niyan. Subhanallah. La ilaha illallah.
Isa pa natutulan nun na ini po ang kuwata su Ibrahim alayhi salam na dead makapanakuto. Miyabati sa yung may kitab Qutayb. Su Ibrahim alayhi salam na ina ko maitos kanyan na siya maiyan si Azar. Siya maiyan na padagang sa barahula. Ayamanan niyan na diimbal sa mga barahula, mga statwa. Kambulan niya nagyung uto mga barahula, mga statwa, nakagimadakal sira na magaryari, na sugo niya sulang unawatayan. Natigay na katew mga barahula. Na panaman na marinyo, imapusan niyo sa padian. Na sumong sa padian, so lang unawatayan. Aki uman isa na aoy dan niya nagyung uto barahula, ibabagay ron niya maiyan. Apusan yan. Na uman isa na tuminog sa padian, na ipananalo niyan. Anta ipumasasang kaya barahula, ka swerte ya. Anta ipumasasang kaya Tuhan, ka kumana suriskin yan. Kumana so ipamagay ron Allah. Pakalidas ang kaya mga panyakit. So Ibrahim, na ayay pananalo niya, ngayon kakaptan niya, nagyang utabarahula, pag-iawi na nun niya mayan, natigin na, hey, mga tao ka no, uban niyo pamasaa, ang kaya barahula, kadir ka no, ay pakanggay aguna. Uban niyo ay pasa, uban niyo ay pamasaa. Na makambilingan siran sa ikwaleran, na ipsingay-singayan sa Ibrahim, kas kanya mo ida mga pasa. Na kagiro sa mayan ay singgad na riyat, yapot tapulan. Asaka buayay, ida makapasa, na sulang na pagaringan na, niya kapasa. Ano man yung mabuhi, kapakapasan yan, ay pananalo niya kung mga tao na, di ay pakanggay aguna, agiyang ka iya, barahula, Tuhan. Na, ay sabot na no sa giyong kuto, ay kaya bantugo Allah subhanahu wa ta'ala ko Ibrahim. Naigirabiyan tugo Allah subhanahu wa ta'ala sa orip niya na duwi mapmamaan na. Pag nairon na kabubayan sa kanyan, wallahu subhanahu wa ta'ala. Sama na ito na kabubayan wallahu Ibrahim a.s. subhanallah. Ikadwa, na annadabu ila al-iqtida'i bis-sifati allati uthniya alayhi biha. Athna alayhi biha. Upama na sunat, udi na kabubayan mambu Allah subhanahu wa ta'ala, panayan sayanan tanong su Ibrahim sang kuta ulawlan yan. Anto na ulawlan yan, sudan yan kipanakot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na basta panayan sayanan ka su Ibrahim, ka ayang ako ana, mudil ka, ayang ako ana, iringan sunggiringan ka, ayang ako ana, ladiwan kasi kudan yan kipanakot ng Allah subhanahu wa ta'ala, na insyaAllah, na kabubayaan ka mambu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadwa dalil ay naluwi sayo kuan, Imam al-Mujaddid, na tiga na walladhina hum bi rabbihim لا يشركون وهي قد جاءت في معرض آيات وصف الله فيها عباده الذين يسارعون الخيرات وهم لها سابقون. Giyeso kay alo ya Allah subhanahu wa ta'ala, giyan kay aya inidali na kadua aya na giyeso kay alo ya Allah subhanahu wa ta'ala si mga orip niyan na ya betadung mga orip niyan ang mapaparatian ra kanya nagyung utadiran di kapake pagurad-urad sa mga pipiya na aya piya kaurian yang kiran asifatiran ama pi asifatiran nagyung kuta walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. Nagususiran unto ang mga tao aya kipupantag nirang ko Allah subhanahu wa ta'ala na diiran din ipupen ako to sa may tubo akapan ako to. May tumala akapan ako to na panananggila niran. Okay. Na sebut ndan sa giyang kaaya aya su Ibrahim na tanto niya na piya naman namaran akabaluy niyan muwahhid piya naman namaran akabaluy niyan upamana miya pakatanto niyan agyang kuto at tauhid. Oy, nagu aya ini bantug Allah subhanahu wa ta'ala muri pure ini bantug yang ko mga ori panian agi sama na pinakamapi ipembentug Allah ko ori panian nagyang utataw adinian ipupen ako to Allah subhanahu wa ta'ala. Oy. Dinian ipupen ako to Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyuti babantugan Allah subhanahu wa ta'ala mga to. Ikatlo dalil nagyang kami alu sa hadith. Oy. Mana antan nagyang ka hadith. Miyak kadagdagal ilmu ang mapapadalam sa giyang kaya hadith. Miyak katita yang ki Husain Abdurrahman bin Abdurrahman atigin manoto akuntu inda Sa'idin bin Jubairin inatigiyam ko sasaya ko ki Sa'id na pitero iya na antawa unon rakanoy miyak kaylay sang kutwa bitoon miyawlog ina ko gagawi sa subkulog bito na miyak kaylay kano subkulog bitoon makikilang ito ginutap kulog bitoon fakultu ana tigin na sakna tigin at tigi Husain ugi da tigin naging utay kaylay ako ron na kanaba ako di isimbayang. Kanaba ako di isimbayang. Ilan niyo man nakapanan ng giliran sa giyong utang mga simba o ba di imatero na sira ng mga barasang bayang o ba di imatero na sira ng mga pananahajud siran. Ada daw ni sa Sa'id uba tigin na ka makanaw ko gagawi. Ano na epso na ka baka di isimbayang na piyakaw na niyan din asa ka na tigin na sa giyong utang gagawin na kanaba ako di isimbayang.
Kay sanggiliran to sa kapakailaylain o di na sanggiliran to sa amay bud na miyatero asiran na mga barasang bayang siran. Okay. Natigin na ino ka maakanaw. Okay. Ino ka tigin maakanaw. Walakin niludig to. Ugi na tigin na sakan ay sa papakapakanawakan na kagiad na mibutrakan atigi Husain. Ad na tigin mibutrakan. Itakataon anton ay mibuton o nipay o anton ay klasya pang buto scorpion. Tigin na oryan niya, anto na ipinggulo lang ka. Ini sa side. Anto na tigin ipinggulo lang ka, kagikuan na makabutra ka. Tigin na erta ka ito. Miya mangilay ako sa makapotarrakan. Mingilub ako sa makapotarrakan. Sama na yan, nagibandingan tanong naging ka erta ka ito. Paduday, sa naging ka bandingan tanong. Tigi side, fama hamalaka ala dhalik. Anto na isa ba pa, kiyang gulula ang karuari. Hussein, sa giyong utam, miya mangilay ka sa makapotarra ka. Sama no to na pumangyan niya sa dalil anto na idalil ka igir ad na miyabut o di na igir kaya bisa nga ad na miya ka butra ka na di ka di mamangilay sa mga kaputar ka anto na idalil ka natigin na hadithun haddathanahu ash-sha'bi haditha tigin na piano tulra kami ash-sha'bi at tigin man to miya ka titayang ki Burayda ibn al-Husayb at tigin man to la ruqyata illa min 'aynin aw humatin datigin pinakamapi pamumutaran dati upama na na makalawan ay pamamulong si iko ainin wa humatin aw humatin sangkutwa sungkor nawugyong kutwa bisa ay bisa nagyong kutwa miyabuta uld o di nagyong kutwa miyabuta scorpion nagyuti mga bisa nasama na yan na kabisa siya kaya ka na miyakabuton na ayatigin na pinakamapi ay pamamulong sa giyang ganana duwa sungkor awugyong ganana bisa na so kapamamutar okay. Natigi Saida qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Sabi naratigi na miya piaso upaman miya piaso taw petimpus niyan udi na pamamakinog niyan udi na pupusad niyan ang kuta pamamakinog niyan. Walakin haddathana Ibn Abbas ani Nabi sallallahu alaihi wasallam sama na yan katiyaw miya piapion. Ugi datigin na piano tulra kami Ibn Abbas. Amya katita yang ku Rasulullah SAW pitero iyan, uridat alaya al-umam, piya kailera ka natigin so umah, mga tao at igu Rasulullah SAW. Faraitu nabiya wa ma'ahu rahat, na miya ilayak natigin so nabi, ayabu apadiyan na dama sa pulo kataw. Wan nabiya wa ma'ahu rajul wa rajulan, agu nabi, amya ilayakan, ayabu apadiyan na sa kataw, du kataw, ayaman na yung utap dia nagyutubu imirate yawn nabiyuto nagyutubu imirate yawn duka taw saka taw dama sa pulo ka taw wan nabiyya walaysa ma'ahu ahad ano pa natigin na miya na nabi na darak na tigin na padiyan subhanallah o pamanaan pa na nabi adad na mirate yawn kupag taw niyan o matiyan okay inshallah na pangakukutan na buso hikmasan idh rufi'a li sawadun azim urian yan na miyelek na tiginaging ka ami katakatakarataw na aya kataw ya korona so umantakan faqila li na pitirurakan hadha Musa wa qom ginatigin so Musa aguso o matiyan na duminingila kwa tigin fa nadartu fa idha sawadun azim miyan ingi dingila kwa tigin na miya kaila kwa tigin sa miya kadakdakal manataw na faqila li na pitirurakan na gina natigin so umatka wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala adhab na adna pedkiran sa yung uta umat Nabi sallallahu alaihi wasallam na adna pedkiran o paman na adna mapapadalam sang kuta mga tao ayak kada kaliran na 70,000 kataw ataw yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala adhab apaka sulud siran wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuta surga iyan sa dadin akapamagitong nagudad na siksa subhanallah. Pamana sa umat Nabi sallallahu alaihi wasallam sa yung utak kapakaw mayra na may lisaran na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na la ilaha illallah adna mapapadadam sang kuta umat Nabi 70,000 kataw ang mga tao di siran din pamagitungan ng Allah subhanahu wa ta'ala kung mga galabkiran inunta na pakasul niyan siran sa surga sa dad na kapamagitong nagudad na siksaon
Thumma nahda fadakhala manzilahu. Uriyan yan na tumininig sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumilod sa giyong utawalain yan. Fakhadan nas. Na miya maganto ka din sa mga tao. Miya maganto ka sa mga tao. Miya kanagun. Tigo sa bagi kira na baandaginan sumiyang ipagpada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigo sa bagi umana ginande so inimbawa ta sa iko Islam. Adiran mi panakutos sa Allah. Miya mga layo siran sa benar. Uriyan yan na luminyo sa Rasulullah na inaluiran uto ka Rasulullah. Tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyong kutwa 70 gibo ka tao ang mga tao apakasulod sa surga adin nakapamagitong sa galabag agudad na siksa na siran sa mga tao la yastarqun wala yaktawun wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Pati man sifat. Siran sa mga tao la yastarqun. Adisiran makipamamutar, disiran makipamamutar. Discuss tanu buaya may. Wala yaktawun gudisiran makipamulong sa apoy. Wala yatatayyarun disiran psukna kana basiran isukna wa ala rabbihim yatawakkalun nagusyasiran di panarakan si Allah subhanahu wa ta'ala. Na usayin tanong gyang kay mapapadalam sa hadith. Gyang kay mapapadalam sa hadith na mialuiron mataan abnar so sungkor mataan na benar agyang kaya sungkor gyang utami aluyo Husain amata na benar agyang kaya sungkor inunta na so manusia nakapakaya din yan di kasungkuran so ginawa niyan udi na swata yan udi na sutamok yan ino ka penanggilan na kay ni pagariakan basta adna may lain ka amapya ko ginawang ka adna may lain ka amapya ko tamok ka adna may lain ka amapya ki karumang ka adna may lain ka amapya wata ka na ayad api na kamapyar ka nagyong kuto kapngirong ka masya Allah faqad ya'inul insanu nafsahu wa awladah kagi kapakaya kasungkuran tao so ginawa niyan udi na sutamok yan udi na swata yan udi na sukaruman yan qala ba'd as-salaf bituro sa bagi ko mga salaf man a'jabahu shay'un min halihi aw malihi aw waladihi falyaqul ma sha Allah san sa adnay ka mamsan yan upaman na adnay ka mamsan ako ginawang ka adnay ka mamsan ako karumang ka wata ka tamok ka upaman na miya kabilib ko na kanaba ka mamsa agibo kaya mamsan ka kailangan na mataro ka agyong kuto masya Allah upaman na miya nga si wata ka, amya ka tay-tay da wata, kanaba lagi ka, o pa ma, na kanaba ka girawa, wata ka na amya ka tay-tay, di sana mataid, di, teruan ka so, masya Allah, wata ka na iya mataid, masya Allah, pakauna ang kagyunta, masya Allah. Na, opya kang barakat raka, Allah subhanahu wa ta'ala, sudugangan ka, teruan ka so, masya Allah. Na wad na ini ka mamsa nga kimisis ka na teruan ka so masya Allah. Wad na ini ka mamsa nga sa ginawang ka amiling ka mapyas ko ginawang ka teruan ka so masya Allah. Agi ka pa kaya masugat asungkor kapakaya masugat ka asungkor so ginawang ka mismo. Okay. Padbana sa bundan saya nagyang ko to katero yan uridat alayya al-umam. Okay. Gyung ko to kailayon no Nabi sallallahu alaihi wasallam kung mga nabiya. Upama na miyalay niya sunabi, adna nabiya dama sa pulo katawa padiyan, adna nabiya sa katawa padiyan, adna nabiya dua katawa padiyan, adna nabiya did na padiyan. Na aya sebut na saya, mga bangsa ka mga rip na Allah subhanahu wa ta'ala na, so turuan na aya makatatanganon na so Allah subhanahu wa ta'ala. Kanabas manusia. Kadita no kasakal sa mga nabi, dita no pakigiraway, sa kakian nabi, ada padiyan na, tiya puta lang ka, isinaya adad na miyang ipagpida ka kumang umat ka, isinaya adad na miya ka para tiyar ka, hindi. Kenapa tanong ko kasakal kakagisuturuan na tanganan Allah subhanahu wa ta'ala ipamagay ko kabay anon magay away inos kita no na suditan no di kan dawa di tanu di ka panulon ko mga tao wa ma alaina illa al balagh na ayab or kita nuron na sukisampay tanuron sa iko nganin ang mapapadalam ko Quran nganin ang mapapadalam ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di tanu matatangan ang kutwa katur at tanukiran. Okay. Na para di ka kararangitan na sa kaad na tunganay niyan, lolotyan na Asy'ariyah o di na nganin sana mga grupo, mga Syiah, mga Sufi, yang adididig, na di nga tatangkad sa ginawang ka, di nga pakasasakit ya ginawang ka tanto sang kutwa, dairan kambelingan sa iku Quran na gusto iku sunnah Rasulullah sallallahu agigyo to na tangan to Allah subhanahu wa ta'ala, so turuan na tangan Allah subhanahu wa ta'ala, na di kisindit ko mga ulama, di kisindit ko mga ustad, agisiran, lagi do mga nabi, ayabu, adna nabi, kato na ka na, sasakatawa miyarati yawn, sasakatawa pa diyan, ada nabi ketu na kana dudu katawa miyarati yawn, ada nabi ketu na kana dama 10 katawa miyarati yawn, subhanallah. Na nanaunaya sa mata na suturuan na rakbu Allah subhanahu wa ta'ala.
Na, sa giyong kutwa kailaw ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, giyuta adna miyalay niya na madaglataw, na aya kataw ini na so, umat yan. Pada sebut na noro, na aya bas makatutundog ko kada kal umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na so umat o Musa alaihi salam. So umat o Musa alaihi salam. Madakal mga umirati ko umat o Musa alaihi salam. Away. Na anto na sa padakiran katndo Rasulullah. Amya aloy sa hadith, na kialoy na hadith. So umat na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaki tendo aking gairan na sumisindaw katataguan sa sindaw agyang kutwa upama nakatataguan sa sindo agyang kutwa rarad o piaga rarad o abdasiran si ko mga anggota iran upama agyang kutwa diran gi pagabdasan nakatataguan sa sindo so lima iran nakatataguan sa sindo so mga skiran katataguan sa sindo nagitiigutusan ko umantakan na sama no to na inunya bisutuda kat upama na inunya no to damat no kayo paganin niya na maylay aya sabab adanya nun katunduan nakagimawatan siran. Away, kagimawatan siran na danian matndu pia-pia. Na upamakaran ni siran na katndu yang pia-pia so umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam napad atanda sa siran na umat siran Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakisisindaw agyang kuto mga anggota iran apkabasa sang kuta diran ni kapagabdas. Masyaallah. La ilaha illallah. Wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala 'adzab. Sa giyong kuta umat Nabi sallallahu alaihi wasallam na adna mapapadala mo na 70,000 70,000 ataw apakasulod sa surga wallahu subhanahu wa ta'ala sa daden akapamagitong sa galabak nagudad na siksa nagito sa mga tao amyatan tuiran su tauhid na anto na unon isifat agyang kaya mga tao o pamana inwaya gi imbalas kiran wallah miya kalalay niya balas ada na kapamagitong sa galabak na gudad na siksa kada mananaro siya sa suga inwaya upama nakagiad na sifatiran amya sifatiran agyang kaya pati mana sifat okay na miya aluyapan sa giyong hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqad warada ziyadatan ala 70,000 faqad warada min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu mi'aliku hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu fastazadtu fazadani na miyamang niya ko Allah subhanahu wa ta'ala sa uman niya naging uta 70,000 na inumanan rak na tiyan wallahu subhanahu wa ta'ala ma'a kulli 70,000 sa iko uman isang gibu na ayap diyan na 70,000 umanisang gibo na ayap diyan na 70,000 sama ano to na pitimsak no to ibarat na 70,000 times 1,000 na aya kada kaluto na 4.9 million 4,900,000 kada kalian okay na apya na nakalubayagin kay hadith na madakla hadith sa saksi sa okay pangminta ko Allah subhanahu wa ta'ala mapadtanuron na aya ka kapadtanuron na masifat tanong mabuagin kay apat man ang sifat ami aloy paganayon nagyong ko to katuruyan asiran sa mga tao akna basiran di ipakipamamutar. Siran sa mga tao akna basiran di ipakipamamutar. Aya maanay ni na tunudan tanwa siran sa mga tao akna basiran di ipakipamamutar la yatlubuna min ahadin ay yurqihim wa hadha min tamami tawakkulihim ala Allah wa istislamihim liqada'ihi wa sabrihim bal wa taladhdhudhihim bil bala. Ginanatigyan sa mga tao akna basiran ipamang ni sa o pamanabasiran kaputari. Agi peduto sa katatarotop o diiran ikapanarakan si Allah subhanahu wa ta'ala. Ibarat yan, may kayaw ka. Agi kayaw ka, nakagi ubayakan sa ka, udi na pedang sa kwarto, udi na seringan na sa ka, na tinig-tiger ka na miyanarakan ko Allah, di karagan makipamamutar, di ako makipamamutar kiyo stad, sa akin ni pamamutar sa ginawa ko. Kaanto na imbidaan yan, o pamana, anto na imbidaan yan, sumbati yan rakan na suratul Fatiha, imbulong yan rakan, na ibati akan mamu sa ginawa ko, ang kota suratul Fatiha. Kanaba karagan o pamamiyamang nisa, potari ako nga ki ustad, okay. Inang kaandan, bida suka pamamutar, agus suka pamamulong. Giyong kota putar na, masul no to masulan sa mga sabab yan masul gimo ta ka pamamulong na marayag lagi do pa mo mikayaw ka nakanaba kami agi pamamutar kami agi pamulong ka gimo ta kapag ipamulong nagiti mapapakay kapag ipamutar ibarat yan kapag ipamulong ibarat yan na mininom ka sa mininom ka sa bulong, mininom ka sa biogesic, mininom ka sa newsip, na mga raraya guto sabab, nagito na isusugo ito, agamatan ng Islam, aging ta kapag ipamulong. Sa manay, naging kapag ipamutar, okay, nagi pag sifat aging uto ang mga tao. Agi sa manaya na matataro tupso kapananarakan nirang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, sifat aging kay mga tao na la ilaha illallah.
Ikadua, pakai sidano. Hal ruqyatu mamnu'atun idan وهل يخرج صاحبها من 70,000 upama na babsu ka pamutar na marata, ibarat na ay ni pamutar yan na Quran, hadith, babsu to marata, ibarat yan na putar ya kung ngasanaki na piutara na sa kamambuna Quran agu hadith yang aloy na ba to marata na duwi betad in kanat bighairi talabin fa jaiza gyung ko ta putar na upama kadengarang pamang niya, ibarat yan na malayo ka malayo ka, miya sakit ka. Sa gyung uta kaya pa ko makarka miya sakit masasakit ka, na dengarakan pamang niya ubag sa putari, ugi na piyotara na kan saka na miya pa kayo to kapakay ang makasulod ka sa gyung uta 70,000 ataw pakasulod sa surga adad na kapamagitong nagudad na siksa. Na ikadwa manabetad na upama kapiyang mangning karakan. Miya ko makurka urian yan na tiga putari ako nga sanaki. Na kapakayo to ugaid na di ka ben kapad sa gyung uta 70,000 ataw. Okay. Agi upama na miya da gyung ko to tarotop akapananarakan ka ko Allah. Api akapan mananarakan ko Allah nakagiad na lagi dubaad na kasasarig karakan pan. O di na si iko putarakan. Okay. Ino miya kargreg na sifat. Ino mambuto selected buso mga tauron. Agi marag nung pamay sifat. Aba masifat o manisar kita no. Ay kadakalo subuso mga sahaba ridwanullahi alaihim na aya kadakliran na labisiran magatus ngibu. Lagi ami aloy saya na labi. Lagi ami aloy saya na 70,000. Na upama ka gyung kaya hadith na mabagar na 4.9 million. Na masyaallah na miya kadakalo. Na. Gitu betad o kapamamutar. Ikadua na ino mga day o pa makasakan na pamumulong ako pamumuntar ako na ino umalo pa kalapas sa oras tanway o pa makaputol tanway itaros tanong amay ka kagabi na bitin ino mga day o pa maka sakan ni pamamutar miyaw makan saka kayo mau makan saka na piyotara na kan saka apka sakit ka na ba ko miya kaliw sa giyong kuto 70,000 ba ko miya kaliw di dakaro makaliw sa giyong kuto 70,000 agis kay pamamutar knabas kay putaran ay apakaliyo sang kuta 70,000 na upa makas kanya ni miyamang ni sa makaputaron. Putarya ko ngagi, pamutarya ko nga. Okay. Na. Ikadua sifatiran na wala yaktaun ay la yasaluna ghayrahum ay yakwiyahum wala wakadha la yakuna anfusahum. Gin kay so kapamamulong sa apoy. Okay. Sama sa man to na miya ini. Sa ikom yawn amasan na ad na kapamamulong sa apoy. Ay niya bunda la kapamamulong sa apoy na si iko katidawa. Naigira miya kitidawa sira naigira miya teras pamana kuan gumaan na lawas siran barat na miya tabita sa mga kuano tabita na miya teras sa kaya palian na ya gyung lawas siran na pamamulong siran sa apoy gyuta prera niran sa putawa banda miya kayle kanuron sa mga salid miya prera niran sa putaw na may kakaya kayaw na idiktiran sa gyung utwa miya karad gyuti ka pamulong sa apoy, gyuti ka pamamulong sa apoy. Na dira manutup ngululaan ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gyuti ikadua sifatiran. Ana mawatan og nang ngulular katanon sa yando sa masa taniman to. Na ikatlo sifatiran wala yatatayyarun nagukna basiran di isukna na miya kada-kada ang kaiyat kasukna ayama na kasukna nagyong kutwa ini dipindi nga so shay sa ikushay ini dipindi nga so kaplalakaw ka sa ikushay ibarat yan palalakaw ka miyaninimo ka miyakatimo ka din ayo palalakaw ka nagupa na nanta ka nagiatag-atak sa walay nyo tak natiga adi ko lumalakaw imanto ka malasi manto ka palalakaw kan kakatay amyo niya tag-takaya nakapanako to ino to nakagi ini dipindi nga so kululasan ko to tag-tak nakapanako to. Udip man. Nakayo makabubagan sa ngoto wala nga miya kayle ka sa papano kami ni. Tiga di ko lumalakaw man to kamarata ako ilalakaw. Udip man naguminarawap man na nakaw to kuan. Mapi apapano kami ilayakan. Udi na mapi aparo-paro kami ilayakan. Udi na nganisan. Udi na giga. Na lumalakaw kami man to ka buinas ako man to. Da malas naguda buinas. As iko gamatan ako Islam. Da malas naguda buinas iko gamatan. Tigta malas kaki kay no kasay ni matatago. Da malas naguda buinas. Malas kaki kada ka pamay da malas naguda buinas. Okay. Lagi diyan pa nagyong to
madakal ya, subhanallah. Insyaallah na adna bandingan na sa timan na iya bandingan na kekuatan ron na langon biidznillah subhanahu wa taala. Importante ya sebut tanog yung utala ya tatayyarun. Akana basiran isukna. Kana batigiran na dia ko lumalakaw iman to, kamalas ako iman to. Dia ko tumaros ako iman to, kabuhi na sa ako iman to, alawan na lagi dia. Ulan na lagi dia. O di nagigigigi. Basta tanu na ko to ini dipindi nga so kadar sa iko shay nagyutip teron akasukna na paduto sa giyong ko to isa sa parwaga matano agama Islam. Nasiyabot tano to. La ilaha illallah. Ikapat asifat nagyong utawa ala rabbihim yatawakkalun. Nagyong kuta kapapanarakan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yung kapanarakan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pagkauriyan ko siya na tinudantan wa ang bida suka pamamutar ago suka pamamulong. Suka pamamutar na kanabamarayag sa mga sabapyan. Pamana masul sa sabapyan. Mga susul sa sabapyan. So kapamamulong na marayag sa sabapyan, pag inom ka sa biogesic, pag inom ka sa bioflu, pag inom ka sa mga bulong, piki-injection ka sa mga bulong, na marayag ito na gito na mapapakaya ito, dead na muskilar o kanabagan yan mapakaliw sa gimo 70,000 na tao, pagkasulod mo Allah subhanahu wa ta'ala sang kuta surga yan na dead na kapamagitong nagudad na siksa. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. So kapamamutar na kanabamarayag, ibarat na putarangan niya sa ayat, putarangan niya sa mialoy sa hadith, putarangan niya sa dua, na nagyuto, mapakaliw ka niyan. Kanabaya man ito na, badi ka pa kayo, ugi na mapakaliwan yan, di ka kapadisang kuta 70 gibwa, mga tao sa apya siya tanubo, kaya tagoy sa diyang kabalas ang kanoron. Oriyan yan na tuminin sa okasya, kagyo man ang gyan ito, tigin na niya Rasulullah, pang niya nga ko Allah, ang mapadaguron, tigin na away, padagawon, na ini pamang niya sa okasya. Na tuminin nagmanag yung ito sa katawang mga, tigin na niya Rasulullah, pang niya ko nga na, mapadaguron mang bu, at tigin na kiyaw na ang okasya, kiyaw na ang tigin okasya. Ayam anay ni na inutopia subu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigina na ang okasya na paganayro na sabab na kapagaya katawan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam asi okasya na kaganyan naging utapat timan asifat aming gulalan yan naging utama man na kapagaya ganyan magagaswisaon banda din yan kagaging uta di makipamamutar o di naging uta di makipamulong sa apoy kapagaya din no to magaga okay na ikadua sabab na kapagaya saddan lidhari'ah o pa man na inon yan ito piyasubu, agyang kuto mama ay kadwa, nakagirka pa kaya andi tunod-tunog sa mga tao. May iban namin tunod-tunog sa mga tao. Nati, lango na makaanag ko Rasulullah, ya Allah, ya Rasulullah, napadag ngon. Na inon yan ito piyasubu ka para kaya klasan roodin. Na anbid miya ka pa na marso man isa sa kapaka panggalabakyan na pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala mapadtano sa iyang kaya mga tao balasang ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madaglang mapiya sa pakambarakat niyan rakitan waya langon inshallah na amay kakagabi pa man alas 8 san sa gagawi sa Pilipinas na iterustan waya barakallahu fi walakum wa jazakumullahu khairan wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.